Pemirsa, seperti kebanyakan pesepak bola hebat yang mendapat julukan layaknya Cristiano Ronaldo yang dikenal sebagai El Bico di Spanyol, sementara untuk Ronaldo de Assis Moreira lebih sering disebut sebagai Ronaldinho. Begitu pula dengan Lionel Messi yang merupakan salah satu pesepak bola terbaik juga mendapat julukan yang menarik yakni La Pulga. Salah satu nama panggilan Messi yang paling terkenal adalah La Pulga yang berarti kutu dalam bahasa Spanyol. Messi telah dikenal dengan julukan ini sejak dia masih kecil. Diyakini dua kakak laki-lakinya memanggilnya La Pulguita atau kutu kecil yang kemudian dikenal sebagai La Pulga. Messi yang berasal dari Rosario, Argentina bukanlah anak dengan badan besar di lapangan dan perawakannya yang kecil membuatnya mendapatkan julukan itu. Faktanya, ia memiliki gangguan hormon pertumbuhan atau GHD, perawatan yang harus dibiayai Barcelona. Beberapa media Spanyol juga menyebutnya La Pulga Atomica atau Kutu Atom, karena ia selalu memiliki bakat eksplosif untuk menghadapi pemain-pemain bertahan. Memang kekuatan tubuh bagian atas Messi yang cukup besar memungkinkan dia untuk secara fisik menyamai lawan-lawannya. Sementara gerak kakinya yang cepat memungkinkan dia untuk unggul dalam menggiring bola. Selain itu, karena tinggi badannya, Messi memiliki pusat gravitasi yang rendah, yang mampu membantu dia menjaga keseimbangan saat menggiring bola atau berlari dengan bola. Messi memiliki beberapa julukan selain yang dikenal sebagai La Pulga. Ia akrab dipanggil Leo, kependekan dari nama depan lengkapnya yang secara informal digunakan oleh tokoh-tokoh sepak bola, rekan-rekan satu tim. Hal ini juga diduga bahwa Messi mungkin dinamai penyanyi Lionel Richie yang telah menghasilkan beberapa lagu abadi seperti Hello and Truly. Penggemarnya juga menyebutnya sebagai Messiah karena ia telah menyelamatkan banyak tim Barcelona dan Argentina pada saat mereka membutuhkan. Muhammad Nazarullah, GoTV News, melaporkan.